Tangsalo kaisa pandani bisingti Phiyogwi Rwjakha Kwtal ke Swnamjak Sepahijala Zone Zonal Development Tangnok Phita Rawo Zonal Chairman te Zonal Development Officer ni Khorang Phiyogwi Rwjakha ADC CM Purnachandra Jamatia te ADC Deputy CM Onimes Debarma MDC Uma Shankar Debarma no Rwjakha Zonal Chairman te Ajit Debarma no Zonal Development Officer ni Asuk Thai Asuk Rwjakha Shokango ADC hapangni yapawa kaiba Zonal tongmani Tripura bodolni ADC hapango asukmani yagulo tei kaitham Zonal bangrwnani bagui wansung harjakmani aboni bagui Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Phiyogwi Rwjakha Kwtal ke Swnamjak Sepahijala Zone Zonal Development Tangnok Phita Rawo Zonal Chairman te Zonal Development Officer ni Khorang Phiyogwi Rwjakha ADC ni CM Purnachandra Jamatia te ADC ni Deputy CM Onimes Debarma MDC Uma Shankar Debarma no Rwjakha Zonal Chairman te Ajit Debarma no Zonal Development Officer ni Asuk Thai Asuk Rwjakha Bebagi kaiba sub Zonal no tuyei Rwjakha o Sepahijala Zonal Abo haikeno bwskangni salote kaini Zonal Phiyogwi Rwjaknani koktuma aboni logi bang rwjakte kaichini sub Zonal Shokango ADC habangni yago tongmani bebagi kaitham G4 sub Zonal tabukte kaichini sub Zonal bangmani yagulo ADC habangni ingkha kaibri chidok sub Zonal Tini chung Sepahijala Zonal Development Office chung inauguration khalaikha o inauguration khalaimani pandawa chini brom gonang Deputy CM Swnamjak phaikha tei chini Honorable AM Srok brom gonang Sitoranjan Debarma brom gonang Rajesh Tripura brom gonang Kamal Koloi brom gonang chini CEO tei additional CEO tei MDC tini chung Sepahijala Zonal ni kaisa office inauguration khlokmani chung naio chini ADC hapung khaimani yagulo hasal amsayo thangoi office o thangoi public rok boroni problem no phai saphainani nam suppose ni chini oro west Zonal office tini ayang mohan bu kam chaironi phai oro jaga ma phai belai haksal ge chungnai no kana o teksa de khaibano jonogono poriseba ronani bagoi chung teibo chikon Zonal office eba sub Zonal office hai khainani bagoi chini ADC ni sakthar mung tongo tini chung 5ta sub Zonal nini Tagarjola ni Tagarjola am chayo 3ta tongo nini Sepahijala Gabordi nini Bisramganj Mohambo haike chung 5ta sub Zonal no khawoi tini Sepahijala kaisa Zonal office Rwjakha o office khlaimani chung financial office setup bo khainai tini chung chini samung tei bi speed khainai ni bagoi chung office tanglaigra no hai khani chung tongyaoi tini oro jaga no kosto mosto kaisa office o tongoi chung lokroni seba khainai ni bagoi lokroni bangai samung tanai ni bangai oro ni simi chengsinai hne unglaikha tei 3-4 mas ni bisingo chung office setting khainai ni bigi thang tongo Zonal Tangnok Kwtal Phiyogwi Rwjakmani bai bwskangni salo yaphani ganao no hapangni dalbidal shap manai Sepahijala Zonal amsani joto lukurok abotei sanani kokrei khumulungni simi probini kokthum Chini Khorang Tripura hastini joto lukurok no khulumkha bwskangni 24 October ni shimi 6 November jora Shona Kamal Jewelers of Haitong norokni bagui Dhanteras Dhansamri Abnu kare botongnai home appliances the departmental store ni discount vouchers shokat borjangnai mani paithanio botongnai special discount o tenote tongnai mega draw no ni bagi kaitham ranchang ni necklace te botongnai 21 gold coin diamond ni mani paine rong ni bagi tongnai kaiba diamond ni ring te bo ranchak te diamond purchase khane rong ni bagi tongnai 2000 ni gift vouchers corona ni chu government raidano nai 13 5 manjang na bagi chu kono no kobok jao hambai